Ponovno je pogledao oko sebe. Jezero se protezalo malo ispod njega. Nalazio se na dnu slova L. Gledajući na dulji dio, s kraćim dijelom, sa svoje desne strane, u jutarnjoj svjetlosti i miru, voda je bila potpuno savršeno mirna. Mogao je vidjeti odrez drveća na drugom kraju jezera. Šuma je okrenuta naopako, u vodi izgledala kao neka druga šuma, kao okrenuta slika prave šume. Dok je gledao, velika je ptica, pomislio je da je riječ o vrani, ali je izgledala veće. Proletjela s vrha prave šume, a pratila ju je ptica, odrez, obje u letu preko vode. Sve je bilo zeleno, tako zeleno da je ušlo u njega.